Chakumbandakucha tikuti tikufuna tilowe ku 5 Marichi, anabwera mzibambo ndithu, anayima pamenepa. "Ndabwera ndi uthenga kuchokera kwa Ambuye kuzakuuza kuti akuti ukonzeke, akudza kutenga kuti uzipita." Ndipo ine nangomva kukoma mmoyo mwanga, kuyamba kuyamika, kuthokoza kuti mukandithokozere pa zimene andichitira Ambuye. Ndichitira zinthu zosiyana ndi usinkhu wanga zimene andichitira, komanso pamwamba choposa zonsezo utumiki umene anandipasa, ntchito imene anandipasa. Mukandithokozere kuti monga ngati munthu ndachita kulekeza pamenepa, ngati akufuna kunditenga ndiwokonzeka. Panali pa 4 Marichi pomwepa. Koma nacho ndidabwisa nchakuti tikuti tizisazikana ndi mthenga ameneyo, ayenera kukhala ngelo, chifukwa anali mwamuna ndithu wamphamvu bwino. Chondidabwisa nchakuti akuti azinyamuka, nati, "Koma mati mukandifunsire." Akuti, "Eh, bwanji?" Ndati, "Mukanene kuti inenso ndikupepana, abale anga, inenso ndikudabwa kuti zimene zinayankhulidwa chotani." Nati, "Mukandifunsire kuti ngati Ambuye akuti akufuna ine anditenge ndizipita, nanga iwowo azikhala kuti, pakuti amakhala mkati mwangamu?" Nditanena choncho, mthenga uja anasowa, maloto anathera pamenepo. Ndiye sindikudziwa kaya nkhani ikhala iti, kaya ikhala iyo yoti ndikonzeke, ulendo ulipo, ndinathokoza kale, kaya ayi, adamva pemphero langa linalo. Kodi nanga ngati akuti ine ndichoke kuno ndipite uko, sona Ambuye azikakhala kuti, pakuti Ambuye amakhala mkati mwangamu? Moti ntadzuka ndita loto litangotha, ndinadabwa kwambiri, kusimidwa. Munthu ungayankhule choncho? Akadakhala ali Mulungu, akadakhala ali mngelo wa Mulungu, ungamamuyankhe zoterozo? Nkhani kwenikweni ndichiti? Ndiye sindikufuna kuyikani mmasamba, koma kungokuwuzani upo wonse umu ndimene ndayendera ulendowu, kuyenderedwa ndi wachikulire wotero choncho, kungakhale kofanana ndi kuja kunandichitikira ndili kwa Chemboma, pamene Ambuye Yesu ndi Brother Branham ankabwera nkumalozera kwa ine kuti nduyo, nduyo. Ndiye nkudzafika pamene ine ndinalipo, nkuyika manja awo pa ine, ine nkungokhala ngati ndiso ndasungunuka pamene paja ndi mphamvu ya Mulungu. Iyo inali yamphamvu kwambiriso, koma iyi sanali Ambuye Yesu, sanali Brother Branham, koma anali mngelo wina wake, mthenga amene amabwera kuzandiuza. Kotero ndikuyamika Mulungu pa zinthu zonse. Amen. Mukadzamva kuti ndapita, nkhani yake ndi imene. Ndikakhala ndilipobe, ndikuti abwanawo amva ka request kakang'ono kaja, alola kuti ndikhalepo. Amen. Zina umawerenga mabuku, zina umamva aneneri enieni akuziyankhula kapena anthu ena auzimu akulongosola zowachitikira, ndiye umadabwa kuti kodi nanga ndife tomwe zoterezi tili nazo gawo lanji? Koma zinthu zimene iwe sungalamulirepo kuti chichitike, palibe chomwe ungachite, palibe momwe ungalamulirire koma kugonjera. Ambuye akudaliseni nonse. Amen.